Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay wita alawas ana pauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ayan ka din ni Fe, Papa. Pinagtalaw yu ka din? Nabayagan na pinagtalaw ko. Ibagbagak as saan ang makirelasyon iti mamirmiraot. Ang MD nakintaltalak. Awan nga min amuna da jakabsat ko. Anya nga taaya ti maal-ala na iti may sa mamirmiraot. Uray ko man, no saan ang nagpasikog. Makita ita, no kasanudang agbiag. Imbagak pa'y laidikan kwa na, asaan adumaw dawat kanyak iti tulong, tadyak matla tulungan. Daydamat lang timbagakin ko na. Bayam dita tagrigat da, tasaan mat adumngag iti patigmaan. Di naklatultuladan. No marigrigat ti agaram kanyak, basted at adagos. Oh, apay analiday ka, gayam. Adda ka di parikot. Malagip ko itangal daw. Manon atawan tinapalabas, ngamjak pa'y malipatan. Saan ka di nga itangaal daw, ti umay mo dito'y balay mi? Kasta nga rod, daktil idintityan ko. Dito'y balayo tinagkamangak, idi pinagtalaw dak ija balay mi. Imbag tadabakan ti dita basement ang nagyanan nyo iti day di asawam. Naulpit tigasat kanyak gayam. Bastit pa'y laang ni Rhea nga anak mi, idi na aksidente ti asawak kat natay. Ayun gayam, ayan ni Rhea. Nagpilit asimurot kadagiti pada na nga ubing anapan naglako iti sampagita iti sango ti simbaan. Uray kaskasano, nagsingpet ti anak mo. Ubing pa'y laang, ngam amo nanti sumurot kadagiti pada na nga ubing nga naglako iti sampagita. Sampagita! Gumatang kayon! Nabanglo, gan napintas ti sampagita! Gumatang kayon! Ado ka di pa iti sampagita la ako? Basitin kanya! Basit matan! Numalako ta, agawit tan! Aldaw nga minan! Ado ka di pa iti sabong ti sampagita iti arubayan nyo? Basitin! Diyan lang amin imula mi ka ni mami kadagiti paso ti sampagita mi. Ngam ado apaso, saan ka di? Imbitin yun sapay ti daduma. Imbitin ni mami. Tanailat ngamin ti arubayan ti ababangan mi abasement. Oray nakabiti na sampagita iti paso. Agsabong mat. At naman impisok mo iti alkansyam, anak. Wen, mami, nalakok amin ti inubon ko asampagita. Tagumatangak tumanen iti pagispre a pampasabong iti sampagita. Tapno ado ti ubunam. No saan ka di ang maispriyan? Saan nagsabong, mami? Nakapsot ang agsabong, agsardeng, mabayag tumanen sa agsabong. Ay, isumatlagayam akanayon mo nga ispriyan, mami. Tapno adda kanayon nga ilakom, anak. Imbag jay ka aruba tayo ani Joy. Taado ti mula da asampagita. Nalawang amin ti arubayan da, anak. Bukod da abalay jayan da. Saan akas kadata nga agab-abang laeng? Ay, tepang di ta masikigan. Iso apasulaang tinagmulaan ta iti sampagita. Isaganam tilugan, tamapantay di simbaan. Ita ka din ti papantay di simbaan, ma'am? Di nakadinangag. Apay nagdamag ka pailaang. Anya ka di ti aramidam iti simbaan, ma'am? Ne, anya ko mati aramidan ti tao amapan iti simbaan? Mapan agbuya iti sine? Adda ka di sini, jay, ma'am? Ay, manglukluko ka kadi. Inak makimisa. Ha? Makimisa? Makimismisa ka gaya, ma'am? Apay amas daaw ka. Nakaskas daaw ka di, no mapanak makimisa. Kaslakas nga rod, ma'am. Mangin insulto ka kadi, ha? Ay, saan mo't, ma'am?
Ita lang amin nga ibagam, mapantay ijay simbaan. Anya dyan ang nagkuapapanan ni ma'am? Makimisa. Wen ka no? Ay, imbag no saan amasinate, iji o nagtisimbaan. Ha? Pag kunamay, apay ko maamasinate. Awan mo't apoy ijay Saan na abagay ang makimisa taimot? Nakaungat, kanayon ana kami suot. Mas dawak nga rod, idi imbaga na mapan kami ijay simbaan. Sa bagay, no nagmaditi ugali na, sa saan amapan iti simbaan, kas ano nga mabawasan ti basol na. Tila sasawa mo't tunyo. Amangan numangag na ka. Uray mangag na tapod numat. Nagbak ng langarudan. Nagimawt. Agpadada iti amana matapubray. Malagip ko man jay kabsat yo ma'am. Ayan na nga tamot ita. Diyak mo, no anya apasot ti lubong, tinagturungan na. Dakkel siguro ti anak na niya. Kaasimat day. Pinapanaw ni papayo iti masikog. Dayjay ti maganap ti sukir at tao. Di pa'y nakalpas iti adal na, sabalin ti naramid na. Ngam kapamilyayo lat tamam. Kapo ka dita nagkamalay kat laksidan yaw. Rumbang laang. Bayan nga agrigat. Tapno adagunggunan na. Kasano nga no kasapulan naganti tulong yo ma'am. Anya ko maatulong? Diyak lakit di kayat nga itad tinagbanugak iti awanan nakam a tao. Pagbalinin ta at akilamansyon daytoy balay iha. Wan papa. Umapalakit di dagiti gagayam ko. Asaan a mansyon ti balay na. Adungag paiso ti kakadua manigosyante. Ngam di damot masango apadakkelan ti babalay da. Makumikom damin iti ado at trabaho papa. Isu nga una akman ida. Mansyon ti iparamid ta. Naduras timbangon mo ang negosyo. Iso nga aglaplapusanan ka. Iso ajak na kiasawa, takayat ko pa'y ti agpabaknang, papa. Baknang kumamad jay kabsat mo, no sana garanggan diyang. Agrigrigat siguro itan. Naalala na, mangibabain akabsat. Nagtatak ko na nakit din, jay mamirmiraot. Anya tikit kita, apay anas daaw ka. Di babae ang naglugan iti nagpinta sa kotse. Ha? Kaing ingas ni mami. Ayan na ti pagbagam ang babae. Dayjayan pimanawan ti kotse. Apay nga ta kaing ingas ni mami dayja ang babae. Ado ti agkakaingas sa tao. Apay ang mariribukan ka. Jakman ammo. Ngam ni mami. Awan ti ado ako lerete ti rupa na. Ngam dayja ang babae. Naglabasit ti sipit na. Bibig ko sana sipit. Apay, manok wano bilit. Siguro, no ado ti kwartami. Kasjemat ni mami. Ado ti kolerete iti rupa na. Intakid din ang lako. Adapay saan taan na lako asang pagita. Binuyak ngamin ti babae. Mas daawak nakakita kan kuana. Oh, apay aming mingmingam tiladawan ngayong kabil ko iti diding. Agpay so ti ko na ni Joy. Nga ado ti agkakaingas a tao, mami. Apay anay bagam dayta anak. Kas kuma iti kadwam di ti ladawan. Adda nakitak akaingas na. Agkakaingas kayo mat adto Pudno dayta anak. Adalatag kakaingas a tao. Mami? Adda nga tamat kaing ingas ko? Siguro, numapan ka iti sabali adiso, amangan no adda. Kasanon no nakabasol ti may sa tao? Katjay kaing ingas na titiliwan ti pulis. Saan nga agpapada ti sammark ti tao anak? Mabalinda kita ni Jay no asino ti matiliwda. Nakapanawan ti anak mo, tanapan iji pagadalan. Ngam apay akas la mariribukan ka. At ta posibilidad na nakita ti anak ko ti kabsat ko.
Saan ka di asimmangpet manipod abroad ako nam? Nabayag ba't basita na damag ko si Mangpet? Di na ka man la sinapol? Agpadadak ni papa ng laksid kanyak. Kagura dati ama ni Rhea. Amuda ka din tinapasamak kinila kay mo. Saan ko ngayon bagbaga? Adda idi ni manang ija abroad. Apaya di mo imbaga kin ni papam tinapasamak idi kinila kay mo. Saanan? Idi naganakak iji ospital. Inawagak ngam di pa'y imay. Nakangagak pa'y itinasakit asarita. Api nga tanga addabak ng anapat patag ti kinabak ng da. Ngam ti kapamilyadang. Mansyon at talagan ti balay ti amo ta. Anwan da nga ti dakkel a balay ket awan mat kabagyan da. Ay, di da na panunod. Awan mat asawa ni Ma'am Daisy. Awan anak na. Asino nga'y timang tawid inton matay da? No data pa'y iti sidong da. Ay ket datan adwa. Ha? At dangag pa iso kabagyan da nga madadamot iji abroad. Agbalin lang ang vacation house. Ket no saan da ngay ngagbakasyon? Ay, kukwata ka din. Ay, kasano ngay ngagpaisaw? Danda ni siguro ni sir tadamot sakit na. Ha? Nimot ma'am, awan mat pamilya na. Ay, sabali ti insaganaan da. Ti material abanag. Di damot insaganaan ti na espirituan abanag. Pagkunamet adidain sa ganaan ti na espirituan na banag. At nga tamapan ijay langit nga imot. Ay iwanan niya. Kun adda nga tamapan ijay langit amata pubre. Daytoy kadila ang tisidaan ta, mami. Jak ngamin kayat tiraman na. Napait. Nasaya at iti salon at daytoy anak. Pariya, alinaw kak iti itlog. Napait, mami. Pilye kon ati itlog. Pasensya ka na, anak. Jak pa'y ngamin nagsweldo. Pagbayad kumot ngamin iti abang, ti daduma asweldo. Mangso kitak nga rod iti alkansyak, mami. Igatang ta iti sidaan ta. Ay, saan, anak ko? Kwartam day jay. Usaram to ijay pagadalan. Mangiluto talaangan iti itlog asidaem, no napaitiraman mo iti pariya. At dapay laang matinudals, mami. Dayja laangan. Papa, jak kayatan day ta nagapo iti ref akari-kari kan crispy pata. Itod kon iti aso. Uray sak, jakmeten kayat. Uray impapudot ta, takilabban tulat ta. Para aso dagitan. Siya kon di mapanmangtad, papa. Amang ano saan nga itad ti houseboy. Amang ano iyawid na pay. Inkanitad di ti aso. Balkuten tupay ti houseboy nga agpaiso. No iso ti ibaon mo amang ipakan. Kasla di prutas nga day ti ref. Nakurangan. Dinamag ko kanitonyo no iso tinangala. Ngam saan kanumot. Asino ko matinangala? Al-alya? Kasta dagita mamirmiraot. Kinandala nga ruten. Ilibak da pailaeng. Ha! Makapasuron. Mayat kumakat no adat tulbek na ti ref. Tapno di da maala ti kargana. At damat magata nga kasta. Matulbakan a ref. Domingo ita. Ado ti tao iti simbaan. Masapa ta makimisa. Tapno makalako ta iti sampagita. Kalpasan ti misa. Ala, agurigurmat ni mami. Ha? Agmay-may saan no panawak. Anda ka di agas na? Kwa, inak pa'y sukitan ti alkansyak. Ta inak gumatang iti para gurigor. Sige, takaduan ka mapan gumatang iti agas na. Ay, umunag ka pa'y nga rod, Joy. Irwar ko ti alkansyak. Nakaturog pa'y ni mami. Sige. Ay, nagdakkel ti ladawan iti didingyo. Ni mamim kan. Asino ngay day takadwan akaing ingas na? Jak nga rod ammo. Gayem na siguro. Kunamat nga dut agkakaingas. Saan ka di?
Sa bagay, one mit kit di Kasla di artista iti TV. Ada kaing ingas namat asaan nga artista. Damagak to ka ni mami. No asino ti kadwa na itiladawan. Diyak ngamin dinamdamag. Oh, intang nga roden gumatang no nakaalakan iti igatang mo. Aguray pa'y nayunak pa'y. Taamangan nukurang. O sige. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas baknang da Daisy ngem mata pobreda. Pinagtalaw da ni akabsat na. Tanailawan iti maysa a marigrigat. Nagkamangarod ni Fe kani Mayla agayem na. Nagabang da iti basement ti balay da Mayla. Akadwa na ti anak na. Daksang gasat tana aksidente ti asawa na. Kat agmay sa daytoy anang isakad iti anak na. Nagagutmat nga aglako ni Rhea iti sampagita iti simbaan. Iti may sangal daw, aggurigor ni Fe. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Intang nga roden gumatang no nakaalakan iti igatang mo. Aguray tanayunak. Amangan nukurang. Sige. Umanay siguro dayto yan nga igatang ko iti agas para gurigor. Intang nga roden. Taamangan no mariingan ni mami. O sige. Ay, kasano nga'y gayam ti inubon ko asang pagita. Saan akon amakalako, tawan kadwa ni mami dito'y basement apaggigyanan mi. Naggapuam, anak. Awan ka matitay ditoy. Napanak gimatang iti agas, kan pandisal, mami. Uminom kayo iti gatas, kan mangan kayo iti pandisal. Kalpasan na, agtumar kayon. Kasano nga mo ti agas sa paragurigor? Kan nakalaan ting gatang mo. Dinamag ko iti aglakla ko ijay butika, mami. Nangalak iti alkansya iti inggatang ko. Agyaman anak ko. Ubing ka pala ang umunti aramidam. Diyak ngamin kayat amapukaw ka, mami. Kasla ni daddy, napukaw ta. Ditan makita iti kaano man. Sa anak amapukaw, anak ko. Di ka agdanag. Bantayan ka, mami. Saan ka apanawan? Sayang ti inubon mo asang pagita, anak. Ingka nagla ko. Sana bali, tadamat agas ko aginatang mo. Sayang, madadaal no saan mo nga ilako. Kunak no saan ka nga umay dito isangot isimbaan. Kunan ni mami amadadaal ka no ti sampagita. No saan ko nga ilako. Sana bali, tada ka no mat agas na aginatang ko. Madadaal nga agpaiso no saan mo amalako adagos. No malakok, agawid akadagos. Siya kung dagluto iti kanan mi adwa. Amom dagluto? Amok met tainsurunak ni mami. Ngem ti daddo maamasida. Jak ammo alutuan. Jay laang nalaka alutuan ti ammo. Sige,
Tatulungan ka nga aglako. Tabasitan to'y lako. Agyaman ak unay kan ka, Joy. Takanayon nak akadwaan. Ay, makaplang ti uli magtimansyaw. No pumanaw di ay dua nga amo ta. Dua talangan nga adda ditoy. Naglawak at nga ron ti dalusan. Saan mat amarugitan di taunag? Takanayon mat ang nakarikap. Nalakalang adalusan. Nalaka ang naglawa mat. No dalusak ti umuna akad sa aran. Ipabigat ko ti may kadwa akad sa aran. Mas daawak. Nagdakkel ti balayda. Ngam dudwada lang agnanaid. Kat no manganda iti ruwar. Di dapay damagan no nangan taon no saan. Imot abak nang. Nagluto kalatan iti kanin taadwa. No kasje amanganda ijerwar. Anya nga iti ilutok. Kat no nakatulbak mat di refrigerator. Di ing ka gumatang. Kwartata ti gatang mo. Ay sige. Inak gumatang. Ta iluto ta dito'y garahe. At damat paglutuan dito'y. Maitugot na nga ta ti kinabak nang da no matay da. Dakal kano ato bang ti kinabak nang no umuli ka sa dilangit. Kayat mo asawain. Awan ti bak nang ije langit. Bak nang nga imo ti kayat ko asawan. No bak nang ama nagtulong, apay kit din ngay asan amapan ijay langit. Alwadam ti agdalos. Amang ano da mabuong mo, pabayadak kan ka. Ay, kasanungay no awan pagbayad ko, ma'am. Di ibawas ko iti sweldom. No nangina ti mabuong mo, ikarom iti mano abulan. Ay, una yun, ma'am. Ay, ma'am, adda nabasak iti Biblia. Anya ko mati nabasam iti Biblia? Ibagam man nga rod, no talagang amom ti agbasa. Kastoy ti kunana, ma'am. Narigriga ti isaserek ti baknang iti pagarian ti Diyos, ngem ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom. Dahita tinabasak, ma'am. Ay, di ka man tonyo. Kasano kuma ang makalusot ti kamelyo iti abot ti dagom? Kalukwan. Ay, di ta ka man laangan. Ay, pimanawon. Mamak nga ta, tabak ng ngamay. Imbaw nak ni Sir Itay. Nagnahak ije sa halas. Ket nangag ko ti imbagam kini ma'am. Nagturid ka matan anang ibaga iti kasjay. Kasano no adda mabuong ko. Agtrabaho ak kade asa anak nga agswil daw. Ngam nadlaw ko man as simmabali ti rupa itay ni ma'am. Kasla na pasagidan. Saan ko lang nga impasagid dayjay. Kaya't kung agbaliw kumamot. Nagbak nang ngam nagimot mat. Mapagbaliw mo pa yung atati kasdi a tao. Napatpatag ti kwarta na ngam da tayo amarigrigat. Marunaw to pa'y tinakatangtang kan nga ice. Kan makarwar tinakapupok a sardinas iti lata asilyado. Ngam dumati tao kadagita ibagbaga mabanag. Saan ka kadi asumrek ita ije opisina? Sa anak pa'y unay anaimbagan gayam. Ang mga numapasublianak. Kasta kadi, ay nasapay adda istrikto ti amom. Pribado abas sitlaeng nga opisina di opisina na. Ken nagbabapay ti sweldom. Iso nga rod gayam. Imbag ata saan unay anangina ti singsingiran dagiti dadakkel mo dito'y abangak a basement. Kasano kami langatan nga gina. Ngamayat magtimulayo iti anak mo asam pagita. Tado akanayon ti sabong na. Day tamat ti pagyamyamanak. Iturturong siguro ti apo. Uray sana pagbaknangan. Ngam dakkal ti may tultulong na kada kami nga agina. Una, agpaimbag ka nga rod gayam. Dumagasak iti opisina yo. Taibagak asaan ka pa'y anaimbagan. Apay ang nagsabat na gitakiday mo. Nakarupangit kamet. Sana bagay ti kasta adjar iti kasken ka anaduras ti panagbiag na. Agpaiso nga tati imbaga ni Tonyo, papa. Anya? Imbaga ti may sa achimoy? Pagtalkam? Pagdadaelam iti panawin mo?
Kasanunupod no, papa. Nang tadlakat nga rod iti pakariribukak da di Antonio. Anya nga minti imbaga dayjay at chimoy. Kunana, nalaklaka kano ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom, ngem ti isaseret ti may sa abaknang iti pagarian ti Diyos. Anya? Sino tinanghibagakan kwa na iti kasta? Nabasa na kano iti Biblia, papa. Nakalakutan, agawitan, Joy. Dumagasak manan iti butika, tagumatangak iti agas ni Mami. Dumagasak ka numat iti paglaklakwan ni Mami, iti tiyendaan. Ada ka no alaot. Ay, mapanak pa yung narod iti butika. Tamapan kamot iti tiyendaan. Kaduaan ka laangan iti butika. Sakbay ang mapanak iti tiyendaan. Kabailakon timapan iti butika, Joy. May mayat mo't laang, ano ada ka duam? Sige man laangan. Aguyog ta amapan ije tiyandaan. Kalpasan na, agawid tan adwa. Agpayigit ka! Adalugan! Di babae akaing ingas ni Mami. Nakitak manan. Nakalugan iti kotse. Sus, nakaparpartak. Saan ka di nga iti sango ti simbaan ti kunam anak kakitaam kan kwa na? Wan, ijay simbaan. Kaya't ko akasarita day di babae. Taapay, anya ko matibagam kan kwa na. Damagak, no apay akaing ingas na ni Mami. Di mo matamam mo day di a tao. Sigurado nga ibagana at dinam mo. Kasta nga ta. Basta, kaya't ko akasarita di babae. Kasano na suplada, wenyo na ungat. O, di ka di mabutang? Kabut-butang ka di ti agdamag. Saan ka di nga ibagbagada? Ama di ti makisarita iti estranghero? Mami, dakas ka di ti makisaw iti estranghero? Amangan no dakes kat alaan na ka. Ipan na ka iti sabali a lugar. Ay, kasta ka di, Mami. No siyak ti alaan ti estranghero. Tumarayak, Saan ka nga aging tutured, anak? May mayat alumiklik ka iti estranghero. Makuna ka di nga estranghero ti may sa atao? No kanayon mo makita? Inosente ka talaga, anak. Ti estranghero kat saan mo nga am mo amay sarong iti lugar mo. No kasta, saan nga estranghero ti babae? Tanamin ano mat anakitak. Ha? Anya ka di ti tantanamiti mo, anak. Diyak maawatan. Awan, Mami. Sige, tain nakagpuros iti sabong ti sampagita. Ma'am, kaano ka di tinao di apan nakakitam iti kabsat mo? Awan kabsat ko ama mirmiraot. Kasanaw, no damagan to ni Apo Diyos ken ka, no ayan ti kabsat mo, ma'am. Ibagam ka day, nga awan kabsat mo. Anya ka diti sasawumon tonyo? Nalipatam samot asyak ti amom. Napatagkanyak ti tunggal tao, ma'am. Baknang man, wano marigrigat. Agkikita tayo amin ijay langit. Mangnamnama ka kadi ang makapan kay jelangit? Kat may sakalaang ama mirmiraot? Mangnamnama ka kadimat amapan ka ijay langit, ma'am. Saan ka day abak nang ka? Na, pakabasulak ka di ti kinabaknang ko. Saan abasol ti kinabak nang, ma'am? Ngambasol ti kinaimot. Di ka kadi masayangan iti trabaho. Apay akas di timbagam iti amo ta. Manipod ka na yung nga agbasa iti Biblia. Kaya't kung nga ibinlay ka dagiti tao, asaan nga agbasbasa iti Biblia. Di mo kunain na nalalaing ka ngam iti amo ta. At dagiti nalaeng kan masirib, ngam di pa'y nagbasa iti Biblia. Tama kumikom iti pagkwartaan na. Ngam amo ta ti pangibagbagam kadagita. Sigurado nga ikatin na ka iti trabaho. Kano nakamisuot a pimanaw itay? Uri papanawon nak nulakat agbalbaliw da.
Pagyamanak Congratulations to myself. Numapagbaliw ko ida. Bagay mo ko matinagpahadi Ah? Kanayon ka ngamin nga agbasa iti Biblia. Papanawam man ito nyo nga ginlalaing papa. Nangag ko timbaga na kan kay dinagsarita kayo. At dakla iti asidag ngem didak nadlaw. Apay nga rod adiyo pala pinagawid. Naklatak ngamin kadag itimbagan. Maiturid na ti agsaw iti kasjay iti amo na. Kinagpaiso na. Nakariknaak iti amak iti kasding imbaga na papa. Saan ko laang nga impadlaw, tasyak pay laang ti amo. Nangat nga to ak ngam iso. Uray siya kiha. Nasdaawak mo titimbaga na. Awan adal na kan katulong laeng. Ngem nagtured amang ibagakan kay ti kasjay. Day tangarod kat papa. Kasjay ket din ti panagsasao kanyak ti may salaang akas kanitonyo. Ti babae anak katakder iti asidag terwangan. Asit gakman. Bareng gumatang iti lakok asampagita. Ma'am, naimbag abigat yo. Gumatang kayo man iti sampagita? An-anwak ngay day tanaubon asabong. Saan nyo nga amo ti usar na daytoy, ma'am? Kaasi kayo mat. Sino kakadi, ma'am? Apay anakitak akadwam ni mami anakatakder iti diding ti balay mi. Anya ti sasawa mo? Limpyo ka di ti utak mo? Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am. Sa anak mo't abagtit. Anya tinagan mo. Apay akaing ingas mo ni mami. Ayan nga rod, day tay bagbagam nga inam. Adda ija balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina. Takainimbag na anagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naggurigur ni Fe, nagsukit nga rod ni Rhea iti kwarta iti alkansyana. Tapno adda igatang na iti agas, kan tinapay akan ng tinana. Iti sabali abangir, nagtultuloy iti kinaimot da Daisy, kan ti amana. Addamot na ibaga ni Tonyo akatulong da, banag a nakariribukan dang agama. Iti may sangal daw, nakita manan ni Rhea ni Daisy, nasdaaw daytoy, takaing ingas ti inana, kat kayat na akasarita ti babae. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am. Sa anak mo't abagtit. Anya tinagan mo. Apay akaing ingas mo ni mami. Ayan ti bagbagam nga inam. Adda ija balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina. Takaimimbag na anak sakit. Kasta ka di. Sige, panawan kan. Ay, aguray kayo, ma'am. Anya tinagan nyo. Nakitak akadwam ni mami anak katakder iti diding ti balay mi. Anya? Kasano ko matipan nakakitam kanya anak katakder iti diding ti balayo?
Basta agpay so ti ibagbagak. No kayat mo, umay kay Jay balay mi. Sa dino ti ayan ti balayo. Ijay aayan ti balay mi, ma'am. O sige, lumugan ka iti kotse, tamapanta iti balayo. Madikano ti kumuyog iti estranghero, ma'am. Ha? Amangan no kumaw ti lugan mo. Ipanaw nak, kat ipanak iti sabali a lugar. Ay, di ta ka man laangan. Sinayang mo ti oras ko. Apay akas taman ang tilangam, iha. At dami nakitak nga ubing papa. Aglakla ko iti naubon asang pagita. Kunanakit din nga amangan kanuno kumaw tilugan ko. Anya? Amangan nukurang-kurang mat ti panunot na itang ubing. Kasta nga rod ti imbagakkan ko na papa. Kunana mo ta saan ka no abagti. Agraira dagiti tao adina ammo ti sasawan na. Amangan numabisin, iso atila masasauna. Di pa kas daawak papa. Apay nga imbaga na akaing-ingas ko kano ti inana. Amangan no talaga mabisin dayta. Iso atila matangtangab na. Kasta nga taa papa. Kunak alumugan tamapan kami iti ayan ti inana. Ngam amangan kanuno ipanaw ko. Ma'am, nang nagkutisaritaan yu itay kanisar. Ammom, saan ka laang nga agin lalaing? Bastos ka pa'y, Tonyo. Apay abastos ngay, ma'am. Addaak iti salang agdaldalaw sa napigsa ti panagsarita yaw. Isuan nang nagkuti amin. Katanya ko maita, apay adengdenggam ti saritaan dagiti tao nga danakam na. Saan nga taati ibagbaga ti ubing akaing ingas yaw? Ket ti kabsat yaw a pinagtalaw yaw. Amangan no kapamilyayo dayjay, ma'am. Adda nga ta dito'y syudad dayjay a babae. Saan nga taanapan ijay lugar ti lalaki a sinurutan na? Di tay amaw, ma'am. Kuna yung aglakla ko iti sampagita. Kaya't naasawan, marigrigat damot apadak. Kasjay ti klase ti biyag a kinayat na. Iso nga anusan na. Kasanaw intundum tang ti mauding aldaw. Anya ang maudi nga aldaw manen asasawam, Tonyo? Kaya't ka akasarita, Tonyo. Anya ti pagsaritaan tayaw, sir. Iti da ito'y akinalakay ko. Sanak pa ya nagbasbasa iti Biblia. Anya ti ibagbagam iti anak ko. Jay ka di imbagak maipapan iti mauding aldaw, sir? Kasta nga rod. Anya ti kunam amabalin na mapasamak. Anya nga ta, no intun mauding aldaw, kat makita yaw amapan ijay langit dafay, kanti anak na. Idin tutada kayo kan ni Ma'am Daisy, kat mapan kayo di impyerno. Hoy, di nakman pagkintayagan si Katonyo. Kas pangarigan, kunak, sir. Tingamin nabasak, kat kastoy, sir. Noan niya ti inaramid mo iti padam a tao, isumat ti inaramid mo kanyak. Kasta ti kuna ni Apo Jesus. Kas kuma iti aniya. No inuyaw mo, no inruruman mo, no inimutam, ken daduma pa'y amadi nga aramid iti pada a tao, kas mula inaramid mat ken ni Apo Jesus, sir. Papa, agpaaramid ak iti swimming pool iti Arubayan. Paglanguyam ka di iha, nusak, lakaya kon. Diyak kayaten ti aglangoy. Napintas na minakitaan ti mansyon no adda swimming pool, Papa. Adda kan kadayta. Adda manen nga apalanda ka, no adda swimming pool dito'y mansyon. Aguray ka man, Papa. Apay akaslaawan gaganay gayam. Ay, mariribu ka na kitimbaga day di Atonyo. May sala ang akatulong. Ngam ado ti maibaga na at pakaburiburan nyo. Salbag day di Atonyo. Papanawag kuma, agam kasanun nupudno ti bagbagana. Nagagat nga agtrabaho, ngam nalaing met asumao.
Ben, anya ka di ti maibaga may papan kini Tonyo. Neh, apay ka di, sir? Saan kayo amaawatan? Nagadungamin ti maibaga na apakariribukak. Ay, kwa, sir. Kanayon ngamin ngagbasa iti Biblia. Nun alpas nan ti trabaho na, agtugaw, ket Biblia ti sangun na. Kasta ka di. May sala nga katulong, ngem no agsasao, kasla di adal. Imbagak pa'y nga rod, abagay na ti agbalin ko maapadi, sir. Nagadalan ka di dayje Atonyo. Saan ko nga mo, sir? Ngem na sa una, nga uray ka no papanawan nyo, basta agbalbaliw kayo, pakaragsakan na ka no. Anya? Ay, burbur tsa kanyak dayje Atonyo. Ayan na ka di. Adda iti hardin, sir. Agkat-katar iti Bermuda grass. Sumrag ka din ija opisina yo, gayam. Wan gayam, awanan ti sweldo no jak pay lang sumrag. Ay, awan pa'y konsiderasyon na mat di amom. Nalabos mo't. Pagan anong sakat, awan mat sa bali asar ka. Nangato nga min ti standard ti naduma nga opisina. No adala ko mabakante ija opisina mi, irekomenda ka ko ma. Awan mo't ngamin. Nabayaga ko ni Jay nga nagbaba ti sweldo. Opisina lang amin ti lending institution. San unay analatak. Ay, anya kay nga rod gayam. Anong saka, ta sa anak ngamin anakalpas iti kursok. Iso anababa ti sweldo. Ay, gayam. Damag ko ang nagbak ng tikabsat kan amam. Apay adida ka man latulungan. Anya kay nga rod. Kagura dati kinarelasyon ko ang marigrigat. Agpayson sa timbagada nga awan amok ka no. Ha? Pagbabawyam ka di dagiti pasamak. Saan ko apagbabaw yan? Tanasingpat ni Rhea nga anak ko. Isula ang timak ko na a pamilya. Wow! Nagpintas ti swimming pool nga imparamid yaw, ma'am. Itaman pa, nga adda dinayaw mo nga imparamid ko, Tonyo. Asino nga tatimang tawid ditawin no awan kayon taw, ma'am? Mang tawid? Apay ati mang tawid ti pampanunutam. Masapul nga agpraktikal tayo, ma'am. Di tay tengel ti biag tayaw. No kayat nga alaan ti Diyos ti biag tayaw, awan mabalin tayaw. Urayan niya nga oras. Nataangan man wano ubeng. Mano ka din titawan mo, Tonyo? 25, ma'am. Nakasagana ka sumaklang ka ni Apo Diyos, ma'am. San abale? Awan ti mapanawak a kinabaknang. Ha? Siyak ngay. Nakasagana ak ngatan. Joy, basit tila ako kasampagita. Makimisa taman pay. Oray siya. Basit mat tilako. Tabin masit mat ti sabong ti sampagita mi. Inta nga rudan ija o nagtisimbaan. Oh, apay ang nagsarim ka. Anya ka di tinakita mi di abanda? Jay babae nga ado ti kolorete ti rupa na. Jay kaing-ingas ni mami. Apay ka di akas ta ti reaction mo na makitam ti kun na mga babae. Oh, nakita na ka, amang kitkita kan kwa na. Isungarod nga inisamak. Di nakamot inisuman. Nakamulagat mitlata. Wen nga rod. Kaslakit tinasdaawan nakakita kanya. Dayjayan ti ubing. Asit gaknan. Di ka kadipay agawid, si ka ubing? Rhea, tinagan ko, ma'am. Agla ko akmay. Gumatang ka man kit di tila ko kasampagita. Tapno bumanglo ka. No igam mo ti sampagita, ma'am. Sa anak anabangsit, ta imported ti bangbanglo. Ngam saan natural abanglo, ma'am? Naghingal ti panagangot ko.
Ngam to'y sampagitak. Natural. Kan presko ti angot na. Saan mo ka di akadwa ti inam, anak Kimisa? Aglapapay ngamin, ma'am. Inton malam, umaymat makimisa. Kayat mo ka di ang makita ni mami, ma'am? Aglugan ka itilugan ko, tamapanta iti balayo. Jak kayat ti makilugan iti jak am mo a tao. Amangan ngamin no kumaw ka, ma'am. Di mo ka di kinuyog ti anak mo anapan ijay simbaan, gayam. Inton malamak amapan ijay simbaan. Aglabaak pa'y ngamin ita abigat. Amangan mo agtudo no malam. Saan amamagaan ti labada? O sige, agkuyog tanto nga rudan inton malam amapan makimisa. Wan gayam, naornongan ak ngamin iti lalabaan. Diyan ngamin panagsakit ko. Jakmat may piar iti anak ko ti aglaba, taubing paymat. Uray ubing, taglaklako iti sampagita. Nagagat nga ubing. Kan makaluto pa iti anak ko, gayam. Aglang-langaak ka di akumaw? Jakam mo. Ngam, saan kamat nga estranghero? Tanamin adon anakita ka. Anya tinagan ni mamim? Jak ibagbaga. Nungay talaga akumaw kat alaan na ni mami. Jak maawatan ti inya rasaas mo. Ulitam man? Kwa ma'am, gumatang ka iti sampagita, kunak. Tapno makaawid akon. Numagatang ko amin dayta, agawid ka ka din. Ay, wen ma'am. Ngam, urayak pa'y ti kadwak. Tapno adda kadwak amagmagna. O sige, gatangag ti sampagita yu adwa, tapno makaawid kayon. Itamot laan. Ay, inak nga rod ayaban ti kadwak, ma'am. Joy, yag mo ti sampagitam. Tada gumatang. Ha? Ay, di ka di kayang ingas ni mami ti gumatang. Nakitak akasasaom itay. Wen, iso ang mapanta-adagos iti ayan na. Tapno saan nga agbabawi? O sige, intangarodan. Wen. Ay, Patay ta, sitigtan kayong kwa na. Ay, ma'am, ato'y dagiti sampagita. O sige, gatangag amin ti sampagita yu adwa, ngam agawid kayon. Ben, Nay, pingagdardaras ka, ma'am. darasam, surutan tadya duwang ubing. Saan ka ngagpadlaw? Tapay ka di, ma'am. Kayat ko ang makita ti ina kan balay dayjay nga ubing. Tapay ni ulugan ta idan, ma'am. Amangan no magnada iti skinita. Di tanto idan masurutan. Di na nga rod kayat ti lungugan, tamangan kanuno kumawak kat ipanaw ko. Nanadmat day nga ubing, ah. Sino ka di kadagi nga ubing, ma'am? Dayjay maysa, jay Rhea tinagan na. Hmm. Kunan akaing ingas ko kano ti inana. Ti pagsiddaawak, kunana anak kita na kano anak katakder iti diding ti balayda. Anya? Kasano ko nakakatakder kayo ijay diding ti balayda? Di da tamadlaw nga adda iti unay, tatinted to'y sarming tilugan. Basta surutan ta ida, aging ka iti balayda. Kasano? No saan nga igid ti kalsada ti balayda, ma'am? No adadalan apag naanda, di dumsaag ta, kat surutan talat ta ida. Di jayan. Nagsinadan iti pada ng obeng. Asino katakwada ti surutin ta, ma'am? Di atidog ti buok na. Ala, isadang mo. Ni, dayjayan, simalog iti sikigan ti may sa abalay. Darasang, dumsaag tan, ta surutan ta iti nalimad. Wan, ma'am. Oh, dayjay oh. Imunag iti ruangan ti basement ti may sa abalay. Ha, kasla underground. Ngam tepang ti sikigan ti building. Iso nga da pagsarkan nga agturong iti basement. Kan nagado ti nakamasitera asam pagita. Oh, ada ka matan anak. Nakalako ka ka din iti sampagita? wen mami. Jay babae, akaing ingas mo tinanggatang. Anya?
Kaingas ko, kunam? Wen, mami. Tila ang nagdumaan nyo, kat ado ti kolorete na. Sika, kat awan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan. Inawis ni Daisy ti ubing, tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkadkad ti ubing, taamangan kano no kumaw ti babae, kat ipanaw na daytoy. Idi nagkita damanan iti simbaan. Ginatang ni Daisy amin alako, da Joy kan Rhea. Tapno makaawid dan, taplano ni Daisy, asurutan ni Rhea iti panagawid na. Papagayam, denggan ti tuloy te serya tayo itaalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ada ka magtan, anak. Nakalako ka kadin iti sampagita? Wen, mami. Jay babae, akaing ingas yung tinanggatan. Anya? Kaingas ko, kunam? Wen, mami. Tilang nagdumaan nyo, kat ado ti kolorete na. Sika, kat awan. Ingka ilo ka tiri daw, anak. Ada tao. Makasisi arak launay, mami. Da kayon, tama panak pa iti CR. Nagdardaras anapan iti CR ti anak ko. Siyak man langan ti mapan mangilokat. Awan met opisina ita Domingo. Napanan ka di da Ben ken Daisy. Amangan no napanda na kimisa, sir. Ay, intun malpas ko mati daldalusa ka. Mapanak mati simbaan. Da kayo, sir. San kayo mat amapan? Napan metten ti anak ko. Apay amapanak pay laeng. Kasanungay, no di na kayo inraman iti kararag na, sir. May mayat no mapan kayo mat. Anya ka di ti maganab ko no mapanak makimisa. No adda itadyo kanyak, ngam sa anak nga agyaman, anya ka di ti mariknayaw, sir. Nagbastos kan ngay no di ka payagyaman. Ang mga no di kan ikan, uray anya abanag no di ka payagyaman. Sir, kasanaw no kasta ti marikna ni Apo Diyos, no di kamot mapanagyaman, nga po iti salunat kan aminan nga addakan ka. Anya? Manang, kasano nga amom dito eh? Adda ka dito syudad? Kunak man no simurot ka iti lalaki ang nakasikuggan ka. Basit pa'y ni Rhea, idinatay ti amana. Umunag ka dito'y nano mo apagtaangan mi, manang. Una yun ang nagpanglaw a klase ti pagtaangan. Tiladawan ta iti diding nyo. Induldulin mo. Dayta ti kuna ti ubing anak katakderak akadwa ka iti diding. Anya ti kayat mo asawan, manang. Imbaga na nga rod, anak kita na kano anak katakder iti diding ti balayo. Di na ka di imbaga? Aladawam tinakatakder iti diding, manang. Saan? Aguray ka. Naanusam tinagyan ditoy a klase ti pagnaedan iti mano atawen? Ni Apo Jesus amaaw-awagan iti ari dagiti amin nga ari. Saan anagnaed iti dakkel a palasyo.
Ngamduman ni Jesus. Nagbalin a tao. Saan ang nagpili iti nagbalin nga inana? Ang nagtaod iti nangato. Ken mabigbig arena. Wano na nga to a tao iti sosyudad. Pinili na tinanong mo ani Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-apunan dagiti animal. Saan ket nga iti dakkel nga ospital. Apay ni ibagbagam dagita kanyak. Tapno saan mo atagibasitan ti marigrigat, manang. Agam-am mo kayo kadi, mami? Apay ngay may ditoy? Kabsat ko ni Manang Daisy, anak. Kabsat mo? Apay adi mo imbagbagang nga da kabsat mo, mami. Idi na tayo di daddy. Imay amin akakabsat na. Apay nga awan ti imay akabsat mo. Kunak ano awan kabsat mo, mami. Adan sa ijay abroad, idinatay ni dadim. No naggapo ka ija abroad, ma'am. Ado nga ro ti kwartam. Kasta ka no ti aggapo ija abroad. Ado ti kwartana. Ingka pa'y makiayayam ijaruar, anak. Ada pagsaritaan mi kaniikit mo. Sige, mami. Sige, ma'am. Panawan kayo, pay. Natarabit nga ubing ti anak mo. Sayang laan, ta anak ti marigrigat. Saan ko apagbabawian ti kinamarigrigat mi? Ni Apo Diyos ti mang tarabay kada kami nga agina. Anya nga'y tinapasamak iti uneg, ma'am. Sino ti adday jay? Ni Fe, anak na ti ubing naglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyen tay kunada na ilit ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamilyam. Ti ubing pa'y ti inaramat ti Apo. Tapno masarakam ti kabsat mo. Inaramat ti Diyos ko na. Kasano ko ma? Kaduan na, ti inosente, wano nababa a tao ti aramaten ti Diyos. Tapno umasidag kan kwa na. Adayo akkadi iti Diyos. Kunan nito nyo, at ti tao anakurang ti panagayat na itipada na a tao, adayumat iti Diyos. San ka di nga ijay simbaan tinapanam? Nabayagan ka matiha. Sinurot ko nga minti ubing anang ibaga ako mautilugan ko, papa. Tapay sinurot mo pa iti ubing. Naduktalak, ati ina ti ubing, kat ni Fe. Anya? Nife, kunam? Wan, papa. Nagtarabit nga ubing di anak na. Tinangibaga ako mau ka? Wan. Nagtulnog pa'y kan ni Fe nga inana. Maisalaang asao ti inana. Agtungpal adagos. Nasingpet nga rod, no kasta. Gayam, itay laang nga da nakitak a naggapo ditoy. Asino da ka di? Ti kabsat ko. Kunak no asino ti agtuk-tuk-tuk. Isumat gayam. Sinurot na itinalimad ti anak ko. Iso anasurutan na ka ditoy? Kasano ti panakaamamo na iti anak mo? Naibaga ti anak ko kankwana ti may papan iti panagkakaingas mi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing asumao. Oh, di nakakadi pinagsasawan ti kapsat mo? Medyo binabalaw na ti kinapanglaw ko. Ngam, imbagak anapanglaw mat ni Apo Jesus. Idi adda dito'y rabaw ti daga. No nasaya at kumatikabsat mo, umay da ka kumapasyaran dito'y akanayon. Wano tulungan da ka kuma. Jak namnamaan dayta. Ikarkararag ko laangan, ama punas tigura da kanyak. Awan matbasol ko kadakwada. Pakabasulak ka di tinagayat iti marigriga. Sir, nagkita mo't ka na udamam kan tikabsat na. Kasta ka no nga rod. Napanglaw ka no ti panagbiag, jay nakurang ti panunot na at tao. Pagkunaan yu anak kurang ti panunot na, No'y naramat na kumatiutek na.
Di ko mapagginawaan ti impang pangruna na. Saan ket ajay driver laeng ang mamirmiraot. Ha? Tao ti inayat na, sir. Saan ati kwarta ti agbalin nga asawa na? Agbiag ayat ti tao itaayat laeng. Umanay ka di nga ibusog ti kep laeng. Ngam adu ti marigrigat, anata ang andan, ngam si bibiyag dapay, sir. At damot dagiti baknang, ngam nasapad anatay. Saan tayong amaw, no daday ti sidong ti apaw. Anya ti aramiden ti tao, tapno sigurado amapan iti sidong ti Dios. At dadagiti bilin ti Diyos, saan kaday, sir? Ti pakabuklan amin dagijay, ayatem ti padam a tao, kas iti panagayat mo iti bagay, saan kaday, sir? Kasano kumaday ta? Saan kaday? Ano napatagkan ka ti may sa atao? Saan mo apagaramidan iti pakasairan ti riknana? Sir, napatag ka di mo't nefe nga anak yaw? Uno, kagurayo pay laeng aging gaita. Itaman pa yan nakaumay ka dito balay, Maria. Joy, adda karkar na nga ipadamag ko kan ka. Anya dayta? Pagsayatan ka di wano pagdaksan. Malagip mo't ibagbagak akaingingas ni mami? Tigim matang iti sampagita ta? Nag-order ka di manen? Saan? Imay ijay balay. Kabsat ka no ni mami. Anya? Kabsat ni mamim? Apay abak nang, kat saan kayo matabak nang? Saan ko man nga mo? Ngam, kastati ko na ni mami. Jakmat maawatan. No pumanaw ni ma'am, agmay-may sa kayaw dito'y mansyon, sir. Isungarod nga agyanak dito'y asidag ti swimming pool. Amang buybuya iti napintas as swimming pool. Saan ka di amay mayat? No adda apo kuyaw ng aglanglangoy dita swimming pool. Kasano ko maamaddaan na kiti apo, katawan pa'y asawa ni Daisy. Saan ka di ng adda anak ni Faye, sir? Imbabain nakday Jeff. Awan karbengan na kadagiti sanikwak. Ay, lumakay kayon, sir. Sayang numapan iti saan yu akabagyan ti mapanawan yaw. Tay kunadan, anya ti magungguna ti tao nga uray matagikwa na ti intero alubong, numapukaw na met ti kararwana. Kasano kuma ti pannakapukaw iti kararwa? No saan kanto ang maibilang iti arban na, niya po Diyos. No ti kasip nga tantaw ti pagturungan yo. Kayat yu kaday, sir. At damat gayam kabsat mo, mami. Di mo imbagbaga kanya. Kwa nga min, anak. Kunak no dapay ija abroad. Amangan nga min no kidawom nga intapasyaran. Dua kayo kadila ang agkabsat, mami? Uwan, anak. At dapay aramidag. Ingka pa'y agay-ayam ijarwara. Sige, inak agpurusan iti sampagita, mami. May mayat pa'y. Alwadam, tama nga numatulid ka. Win, mami. At damat in kabilyo apagkaputak. Impambar mo iti anak mo nga day abroad ti kabsat mo? Saan ka diya may mayat no ilimad ko ti kinapudno? Saan akayat ti pamilyak ti amana? Tamay sala ang ama kiman maneho. Sa bagay, at damot kit di kalintagam. Kayat ko ngayam amo ti anak ko kan ni papa. Ngam, amang ano di naawatan ti anak ko. Di na kayat nga ibilang akas kamang ti pamilya na. Gapula ang tamarigrigat ti amana. Abi nga nga adda babak ng akas ta. Bilibak kan ka, ta inanusam tinagbiag akas na panglaw. Idinto ta sigod abak ng ka. Gapo iti panagayat ko iti asawak. Awan pa'y imay akabagyak idi nagkasar kami. Masikugak idi. Naliday kayo, mat, sir. Adda ka di maitulong kaw. Anya ka di tinabasa iti Biblia, ang makapalag-an iti riknak.
Adua, sir. Kas kumaiti da ito, danggan yaw. Nulakat maramid yaw, lumagan tirik na yaw. Anya dayta. Kita mano makatulong matlaang iti kinaliday ko. Pakawanam tinakabasol ken ka. Kat awatem manen iti denam. Kasta ti kasayatan nga aramiden yaw. Tapno makarik na kayo iti talina ay iti kaunggan yaw. Ay, pagpampanunutak manen dayta nga imbagam. Saan pagpampanunutan laeng, sir? Sakbay apakawanan ni Apo Diyos ti basol mau. Mamakawan kapay nga umuna, sir. Mami, ayan ka diti balay ti kapsat mo. Kukwa. Jak amo no ijay balay mi pailaeng idi. Ngam kunadaan na baliwan ka no anak. Apay adita mapanagpasyar mo't ije balay da, mami. Adda ka di kapamilyata yung anak na? Awan pa'y asawa na anak. Ada negosyo na. Kanayon nga awan ije balay na. Saan ka di amabalin nga ije ayan ti negosyo na ti pagtrabahuam? Tapno ad-ado ko matisweldo, mami. Sana mabalin anak. Sana balit ang damat trabaho. Saan ka di ako nam abasit ti sweldom ijay? Ano santa na anak? Imbag day jay ngam ti awan. Anya ka din kinapaspasama ka da kayo, papa. Maulawak mataniha. Ha? Alayo man ti agas ko. Mabit lang, papa. Alaan. Ato yan, papa. Nangalak mo tan iti danom. Agyaman akiha. Kasano no awanak, papa. Ang mga noan yan ti mapasamak yu. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa ni sir dito'y mansyon. Ha? Apay no pagawidan nyo ngamin ni Faye. Kapamilyayo mat. At dapay ubeng akadwayo dito'y mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinurot ni Daisy ni Rhea iti nalimad. Kat nagkita da nga rod ken nefe, akabsat na. Binabalaw ni Daisy ti kinapanglaw ti pagtangan da fe. Mas daumot ni Rhea, taaddamat gayam kabsat ti inana, adi na ammo. Inkalintegan mat nefe, no apay adida nagkitkita ng agkabsat. Kabayatan na, adda na ibaga ni Tonyo ang nakariribukan dagiti agama. Iti may sangal daw, naulaw ti ama ni Daisy. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano no awanak, papa. Ang mga noan yung tinapasamak kada kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa na dito'y mansyon. Apay no pagawidan nyo ni Faye. Kapamilyayo mat. At dapay ubay nga kadwayo dito'y mansyon. Iso ti pimmanaw. Samaysa. Di pa'y kat maamuanan dagiti tattao nga dakabsat ko asaan ang nakaadal. Ma'am, napatpatag ka diti reputasyon yaw, ngam ti pamilyayaw. Aguray ka man, Tonyo. Nalipatam samutan asyak ti amom. Kasla kamot agsasaon nga amo kat siyak ti katulong. Aminag, nga iti daytoy alubong ti managbasaol. Ti material abanag ti adda akitaan ti tao. Anya ka di ti sasawa mo? Agkakanatan ti tangtang abam.
Dagiti insaganam a pagnamayan ditoy lubong, ket awan serbida iti agnanayon a biyag, ma'am. Anya ti kayat mo asawan? Umuna, saan mo ang maitugaw no madanon ti isasaklang mo kanyapaw? Rimwaran ti agin lalaing akatulong. Katulong agpaiso. Nga madu dagiti may bagana amang riribok kanyak. Jakpay nang nangag kadagiti di adal a nakatrabahwag ken empleyado idi aktibo akpay ti trabahok. Parukmaan na kayo ti may salaang akatulong, papa? Nga magpaiso ti kunana. Ti kalaingan na mangagas kat saan napulos asimrek iti maysa nga universidad. Asino kumaday ta akalaingan amang ngagas? Ti anak ti Diyos ang nagbali na tao. Ngam papa, duma ti anak ti Diyos tapno itulad na kada tayo. Isu ka no nga imay diti lubong. Tapno mangisalakan, kan tapno tuladen tayo ti kinapakumbabana. Mami, umay kumamanan ijay simbaan ti kabsat mo. Tapno gatangan na ti sampagitak. Isu aginatang na ti sampagitam tapno agawid kan. Isu amayat no umay manen. Tapno gatangan na. Kat makaawid ak manen amasapa. Isu nga inaramid na dayjay, takayat nakaasurutan itinalimad. Taapay ng asimurot pay lang itinalimad, mami. Apay asaan akimuyog laangan kanyat. Imbaga na kano nga aglugan ka itilugan na. Ngam imbagam kano nga ang mga nukumaw ni Antim. Saan kumat ngamin nga ammo? Nga antik gayam? Husto tinaramid mo, anak. Saan ka basta aglugan iti saan mo nga am-am mo? Mami? Mabalin ka di nga intamot agpasyar ija balayda? Ha? Damagak pa'y numabalin, anak. Anti Mayla, naimbag ta na sabat ka. Apay ka di basang? Aday bagam? Imbagak ngamin ka ni mami. Amapan kami kumaagpasyar ije balay ti kapsat na. Ngam, kunana nga ipakada na kanupay. Ha? Mapan kayo iti balay ti kabsat na kunang basang? Wen kuma, anting. Saan ka di ano ka pamilya ti sarungkaran? Kat saan ang masapol nga ipakada? Ay, kwa ngamin, basang. Ay, jay, kwa. Kanayon ngamin nga awan ni Antim. Ipakada na tapno damagan na no kaano ti kaadda na ijabalayda. Ay, kastagayam. Kunak no apay nga ipakada na pay, anti. Tikabsat ni mami. Sumungad iti dalan nga agturong iti sango ti simbaan. Asikak man. Anti, makimisa kayo kadi? Ne, si kamanan? Saan na ka makimisa? Adala pa panak iti asidag. Apay nga imasidag ka? Anti, mabalin ka di nga umay kami agpasyar ije balayo? Imbaga ka diti inam nga umay kayo ijay mansyon ko? Mansyon? Saan nga amo ni mami, anti? Imbagak kwa na, nga umay kami kumaagpasyar. Ngam, kunana nga ipakada na pa'y kanukan ka. Pagsaritaan mi pa'y ni papa, ti maipapan iti panagpasyaryo. Papa? Adda pa'y papayo, anti? Awan ka di tinasasao ti inam, maipapan kada kami kan ni papa? Awan mat, anti. Ti amok kat awan apulos kabagyan na. Awan kayo ngamin idinatay ni daddy. Tila ang kabagyan ni daddy ti imay nakipagladingit. Inasitganak ti anak ni Fe. Idi agturungak iti may sa kadagiti kasosyok iti negosyo, papa.
Dinawatan na kakadi iti kwarta? Saan, Papa? Dinamag na. No kayat ko kano nga umay dagpasyar ditoy. Anya tinsungbat mo? Imbaga kapag saritaan tapay, Papa. Ket, anya timbaga ti ubing? Nasdaaw ti ubing, Papa. Dinamag nakit din no adda kayo pa'y apapak. Saan ka di ngay baga ti inana asibibiyag pa iti pamilya na? Saan siguro, Papa? Kuna ti ubing, adi na impagarop nga addata. Tatilaan kano kapamilya ti amana, tinakipagladingit. No kasta, balon ni Fe. Nabayag kanon, Papa. Dinamag mo ka din no mapantag pa siya iti mansion da Auntie Daisy, Mami? Mansyon, kunam? Kasano nga mo? Nakita kami kan ni Auntie iti asidag ti simbaan. Dinamag ko, no kayat na ang mapanta pumasyar. Inaramid mo, dayta. Apay, anak. Anya din sungbat na. Pagsaritaan da kanupay kan ni Papayo. At dagayam Papayo. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak, Mami. Saan ka ngagliday, anak? Adu dagiti banag asaan mo pa'y amaawatan. Iso asaan ko pa'y nga imbagakan ka. Ubing ka pa'y unay, tapno ibagakan ka. Itikas jay akaunday ti panawan. Di ka kadi maililiw kan ni Papa, Mami. Kailiw kumat, anak. Apay nga ron adi mo pinaspasyar iti nabayag. Napan nag-eskwela ti anak mon. Amom, nangag ko dagiti damdamagan na kan ka. Mailiwak mo't ka ni Papa. Nga maamakak nga agpakita. Saan nga taapanawanan tapno agpakita ka, gayam? Kaduam ti anak mo? Kasanuno abugan na kami nga agina. Diyak kaya't amakita ti anak ko ti kinamata pobreda. Abo ganda kayo pa'y nga ta, kat manun atawan tinapalabas. Day tangarod ti pakariribukak gayam. Kaya't ti anak ko amakita ti pamilihak. Ngam awatan da nga ta. Awan tikas iti padasem. Yung ilawlawag mo iti anak mo, no anyaman ti ibo nga ti aramidam. Numabalin. Diyak kaya't amarik na ti anak ko ti sakit tinakam anapadasak. Idi pinagtalaw da. Anya nga iti pangadan nyo, Papa. Umana mo nga kadi ti kidkid dawan ti ubing, nga umay dagpasyar dito eh. Talaga ka di akayat dati umay. Saan arumbang adata ti rumukmakan kwa na, Papa? Saan ka di? Una, ni Fe tinakabasol, imbabain na ta. Pues, no umay, adakan kwa na dayta. Nabalo gaya man. Nga maapay asan nga imay ang nagkidaw iti pamakawan. Nukas pangarigan ta inaramid na ti kasta. Pinakawan nyo nga ta, Papa? Mapan kayo kadi ka ni Mamim, indi balay ti antim abak na? Diyak amo, no kaano kami amapan. Ngam, kayat ko ang makita ti mansyon da. Mansyon? Nagbak ng dangarod No mansyon ti pagtangan da. Win ka no. Diyak pa'y nakaunag iti mansyon. Anya nga tati itsura na iti unag ti mansyon. Diyak mat amo. Tadyak pa'y mat nakaunag iti mansyon. Ang mga no inton umunagak iti mansyon, kat mapukawak iti unag. Diyak kat amon ti rumwara. Uray siyak siguro. Dakkel abalay ti mansyon. Ado ti kwarto iti unag. Agmay samat ni sir ang nakatugaw iti ti swimming pool. Madlaw ang naunag ti pampanunutan na. No kumaadda ti anak kan apo ko na ditaw. Adda ko makadwa na no adda papanan ni Ma'am Daisy. Mano ka din atawan na pimanaw ni Fe ditoy.
Saan pa'y amansyon idi da ito'y balay da? Nukas pangarigan nagsublay, addan kadwana. Agmay-may sa apimanaw, ngamduadan tong agsublay. No makasubli pa'y. Balo nga minin ni Fe. Kaasi, iti basement lang ti paggigyan anda nga gina. Idinto taman siyaw ti paggigyan ng damam, kan sir. No kumaumaymat dito ni Fe, kanti anak na. Anya ka di ti address da. Naimbag abigat yo, sir. Naliday kayo mat amangkit kita iti napintas a swimming pool. Malagip ko nga di ka bambanwagak, nalaing ak ngaglangoy. Ita, jak kabailanan ti aglangoy. Sir, naragragsak ti pamilya nga adu ti membro na. Kas kumaita, agmay-may sakayaw, tawan ni ma'am. Anya nga ro ti maramitak, kat awan mat anak ni Daisy. Awan na pukok kunak man laengan. Saan ka di nga adda anak ni Manang Fay? Agamawan mat ditoy. Hanggang umay da, sir. Awatan yu ka di ida? Anya ka di ti plan-planwam, may papan ka da Fe. Pag tinulungan ta pagsublian ti sigud a panaglalangan ti pamilya ti amo ta. Kasano kuma? Apay kuma pakibyangan ta, ti saan ta mo ta pamilya? Ti tao at tumulong ama magkapya kadagiti agin-ginura at dagunggunana nga agur-uray iti may kadwa abiyag. Kasta ka de. O sige, umanugutak iti singasing mo. Anya nga ro ti aramidan ta ita. Intun bigat nga itulod mo ni Ma'am Day sa ijay trabaho na. Kumuyugak. Kalpasan na maitulod ta ni Ma'am, mapanta iti balay dafay. Ingka ka di arman ni Fe? Anya nga armon asasawumot. Pagkapyaan ta nga rod ida. Nagbasit lang nga rodon ti membro ti pamilyada. Nagsisina dapay. Ma'am, mabalin ka di ti makilugan kada kayaw. Adda papanak ngamin di tataon. Anya ko mati aramida mo ijay? Kanalpas mo ka din ti trabaho? Mabit lang mat, ma'am. Adala ang inakalaan ijay taon. Ituloy kon to ti agdalaws intun makasangpetak. Agpaiso ka diti ibagbagam, amabit kalaan. Un, ma'am. Uray damagam to ni sir intun makasangpat kayaw. Mabiitak lang ijay papanak. No maamwak ka ni Papa, anabayagan ka asimmangpet. Kisayak ti sweldom. Un, ma'am. Intay yung arudan. Tapno makasubli ak adagaws. Mabiit laang, umayan. Sino ka? Tonyo? Siga ka di dayta? Di na ka di mabigbigan, manang. Manungaminan atawan tinapalabas. Nananay kan abaro. Wano, ada ka din asawa kan putot mo? Ay, kwa manang. Baruak pay. O ala, umunag ka nga rod ading ko. Ay, saanan manang. Ibagak laang tigagarak. Agsubliak adagaws, tapno saan abawasan ni manang mo ti swildok. Anya ka di tigagaram ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir atim mayak? Kanayon analiday ni sir. Insing-asing kaw, nga umay kayo iti anak mo iti mansyon. Saan dak nga tapapanawan no umayak? Padasam laeng manang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yo itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yo itaalawas ang napauluan. Pamilya,
Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya ka di tigagaram, ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir nga imayak? Kanayon ang naliday ni sir. Insingasing kaw, hanggang umay kayo iti mansyawn. Sadak nga ta papanawan no umayak. Padasam laang manang. Nabayagan akailiw ko ni Papa. Ngam, kaamak ko ngamin ti panagungat namanan. Sapay high blood. Diyak kayat nga dadakas sa mapasamak kan kwa na. Umay kayon to manang. Sige, mapan kami. Kadwak ti driver. Tain tulod na pa ni ma'am iti trabaho na. Sukunan nan tumanan ninton malab. Agyaman ang iti yumay mo ading ko. Di ka matimunagan. Sige nga rod manang. Mapan kami. Talaga ka di akayat mo makita ni Papa, anak? Wan, Mami. Mapanta ka di ija mansyon da? Kayat ko nga ibagakan ka. Ano kas pangarigan agungat ni Papa? Saan ka kumaamas-mas daawan? Apay ko mga agungat. Saan ka di arumbang amaragsakan ta sarong karanta? Ada ngamin bilin na idi asaan ko at tinungpal. Anya ka di tibilin na, Mami. Imbilin na nga awan ti makias-asawa asaan pa'y anakalpas iti adal na. Ngam, nagasawa kami ka ni Dadim. No saan kami nagasawa ka ni Dadim, awan ka kumaita. Ay, kasta gaya, Mami. Kasla adda basol mo no kasta. Kaslakastan, anak. Umadanin di kasangay mo, Papa. Kayat mo ka di amapantantumangan ijerwar? Masaduta ka rumwar, iha. San ka di amay mayat adito'y mansyon ti pang silibraran tayo ti kasangay ko? Napintas dito'y asideg ti swimming pool. O sige, taagpakitarak iti umay mangisagana iti makan diti asidag ti swimming pool. Ado mo tilamisaan kan tugtugaw dito eh. Ado ka di ti awisam nga umay. Anya ka diti kayatyo, Papa. Lakaya ko niya. Ado pa iti marikriknag. Ngam apay akaslaad da kura nga sapsapulek. Kas kumaiti anya, Papa. Makan? O ano anya? Iti kastoy nga edad ko. Uray magatang ko amin nga agkakangina ka nagkakaimas at taraon. Awan matlaganas kun amangan. Ay, jakmat magatang, tipudpud no amang paragsak kanya. Ha? Ita ka din ti ipapanyo iti mansyon ti kapsat mo, gayam? Wan gayam, barang no didak papanawan. Saan met siguro? Nabayag adida ka nakitkita. Dida ka nga takailiw. Nabayagan nga inturturod ko ti iliw ko. Itan ti gundaway mo, gayam. Ingka umiliw iti kapamilyam. Wan gayam, urayak lang ti anak ko. Sapay ko matamayat ti ba nagti ipapanyo iti mansyon ti kapsat mo. Agyaman ak gayam, ngam adadanag ko. Amok ngamin ti kababalinda papakan ti kabsat ko. Sa bagay, malagip ko di pa ng papanaw daken ka idi. Masikog ka idi, nagdakkel pa iti tiyan mo. Awan nga ta tinagbaliwan ti kinaungat ni Papa. Kasano amaamuam, no di ka mat agpakita ken kwa na, gayam. Naimbagtada kan anak, napanam ka di. Napanak ije balay da joy, Mami. Bimuludak iti pagubon ko iti sampagita. Naibusanak ngamin. Ada ka di naubon mo, anak? Basit pa'y, Mami. Sa anak pa'y anak puros iti ado asabong. Taamangan no awan mabulod ko apagubon. Alaam tinaubon mo. Taisagot talaangan ka ni Papa. Ha? Mapanta ka di ije mansyon, Mami? Wan anak, ngamtay imbagak no agungat ni Papa, saan ka nga agbut-butang, wan? Wan, Mami, sa anak mat atakrot. No papanawan na ta, di agawit tan. Nasayat mat no kasta anak ko. Maala, agsagana ka nga rod.
Adayo ka diti ayan ti mansyon, mami. Iti igid ti syudad. Tapno adayo kano iti polusyon. Kan kayat ni papa tinauli mag-alugar. Nakarikap ti gate, anak. Ako rin tagdorbelak. Mami, balay ka diti wala ang atao dayta? Wan, anak. Dakkel tinagbaliwan ti sigod a balay. Adda intalmag mo. Ngam, saan mat nga aglukat ti gate, mami? Saan apang lukat ti gate dayjay, anak? Agring ija unag. Adan to umay mangilukat iti gate inton madamdama. Kastoy gayam ti balay ti baknang. Adda pa'y doorbell na. Tapno mangagda no adda tao iti ruwar ti gate. Ay, adda makita akasla umay ditoy, mami. Ti driver ni Manang. Umayan ditoy. Naimbag man timay kayo. Adda ni Sir idi abay ti swimming pool. Adan swimming pool iti unag, Manong. Wain, nabiit pa nga impaaramid ni ma'am. Talaga adakkel tinagbaliwan ti amin. Talaga adim moras ni Manang. Di na pa yan malagip ti makiasawa. Impamaysa na tinagpabaknang. Nagdakkel siguro ti kwarta na iti banggaw. Ado nga min ti negosyo na. Kwarta laang ti pagragsakan ni Manang. Kasano no dumteng ti panawan nga ipulang na ti biyag na. Agbati ti kwarta na tadi namat may tugot. Ay pudnot ako nam. Kukwa ti bangkaw ti urnong na no awan mang withdraw. Ay, umunik kayo. Kat agdiritso kayo iti abay ti swimming pool. At daijay ni Sir. Papa, naimbag ang bigat yun. Pakawanandak, Papa. Mabalin ka di nga rakupan kayo. Please, Papa. Pakawanandak ko, mahal. Anak ko, adakan, simbangpet ka matlaangan. Papa, kailaw kayo unay. Uray sakmat, iha. Naimbag tayo may kayo. Ayan ti apok. Isuman matyara ko, Pek. Adda aklaang ditoy, lolo agwapo. Ha? Yukur kuman kan katoy sampagita. Ay na, nagbanglumat gayam ti kwinta sa sampagita, apok. Umay ka man, darakupan ka. Isumot lagayam ang napintas da mami. Kan Auntie Daisy. Tanagwapo kayo, lolo. Ay na, punugayam ti ko na ni Daisy. Natarabit ka nga ubing. Ay na, nagmayat abuya ti makita iti abay ti swimming pool. Naginarakop dagiti aga pa. Jak ni namnama akas to iti mapasamak. Mayat abuya talaga. Aw, kita aw. Umisamot ni Sir ang makisasaw iti ubeng. Umuna nga apo ko naman. Saan ang nagpungtaw? Kas lalimok ng tipuso ni Sir, idi kanayon ang maibagakan kwa na ti sao ti Diyos. Dahi tamat nga ro tinadlaw ko. Idi kat istrikto launay kan naturay. No nya timbaga na ison, awan makatubngar. Agpaisutay kunada, akas lakampilan ti sao ti Diyos. Nulakat denggan ti masaknan, ay lumok ng tibim mato a puso na. Nakasarukod kayo matan, Papa. Wen iha, nasakit nga minin dagiti tumeng ko. Impamanihar ko niti sabali dagiti negosyo tamarigatanak. At dapay sakit ko iti bara, gapo iti kasi sigarilyok idi. Nabayag pa yung adahay blood yo, Papa. Wen iha, at dapay jay panagulaw ko nukwa. No agulaw kayo, masapul nga adda kadwayo akanayon dito'y balay, Papa. Kayat ka diti anak mo, ngagyan kayon dito'y mansyon. Agpaiso, Papa? Agyan kami dito'y mansyon?
Kanayo nak nga agmaymaysa, numapan iti trabaho, ti kabsat mo. Isungagihan kayon dito, hoy, tapno at dakad kaduhak. Lolo, nasakit ka dito, ulo yo? Tanakarupangat kayo mat dito yung sofa? Huwag nga ro dapok. Maulawak manen. Mami, ti agas ni Lolo. Maulaw ka no. Umayan anak, mangalak pa iti danom. Umayan ni Mami, Lolo. Sige, tailutak ti ulo yo. Ay na, nagmayat matan ti panangilot mo iti ulo, kapok. Italahay nga damangilot iti muging ko. Mayat gayam. Insuro ni Mami, Lolo. No, agsakit ti ulo na. Ibaga na nga ilutak. Kastoy mat ti aramidak, no, agsakit ti ulo na. Papa, ato yung ti agas. Agtumar kayon. Agyaman akiha. Imbag ta nasabat kayo, nana. Apay nga awan dareya, di ta basement ti balayo. Napanda iti mansyon ti kabsat ni Fe. Di da pa'y mat nagsubli, basang. Kaya't naasawan. Inaklunda idan? Kasjay ka di, nana? Sapay ko tapno makaginawa mo't tantigayim ko. Ay, sige nga ron, nana. Inakpay. Kunak namin no at Dani Rhea. Sige, basang. Sapay ko tamayat ti pagnada nga agina. Sapay ko nana. Adda kayon dito'y mansyon? Pakawanandak ko manang. Pinakawan ni Papa. Asino ako adi mamakawan, ading ko. Nasingpat talaga niya po Diyos. Tauray kasano tiguray yung kanyak idi. Pinakawandak pa ilaan. Mamati ak iti imbaga ni Tonyo. Nga inaramat ti Diyos ti ubing, tapno agkita kan agdudan na tayo manan. Pudno day tamanang. Iti pa'y simbaan tinagkitaan yung kani Rhea ang anak ko. Sigod ngamin asa anak ang makimismisa. Ngam ga po iti imbaga ni Tonyo, pinadas ko tinapan na kimisa. Kat ijay kayo mata nagkita iti anak ko. Mapagsisilpo kung dagiti pasamak. Sigud nga adayo tayo iti Diyos. Pinagtalaw ko pa ni Fe, gapo iti pride ko. Inaramat ti Diyos ni Tonyo, tapno umasidag tayo kan kuana, Papa. Kanti anak ko, nagkita da kanimanang iti simbaan. Idi kanayon nga ibaga ni Tonyo kanyak dagiti mabasbasa na iti Biblia. Ininot alimok neng ti pusok. Isong agyaman tayo iti Diyos, gapo iti kinaimbag na. Manipod ita. Agbaliw akon. Saan akon nga agbali na mata pobre. Tingamin pobre ata o tinaramat ni Apo Diyos ana magbaliw kanyak. Uray siyak mat, Papa. Nakaamirisak. Uray ado ti kwarta. No adayo ka mat iti Diyos. Awan tumat la ti serserbina. Amuyo ka di. Nabayag ko ngayon karkararag adumtang da ito'y apanawan. Ti panagmaymay sa tayo manan a pamilya. Katgapo ta di mo sinardayan tinagkid daw kan kuana. Pinatgan na ka ti Diyos, Fe. Sige, Lolo. Agwat-wat ta. Surwan nak ngaglangoy. Gaputa ka na yun nakakaduaan nga gwatwat. Marik na ka pumigpigsan dagiti tumeng ko. Mayat ka no ti kanayon nga agwat-wat. Ngam ti kanayon ang nakatugaw nga agpampanunot, Lolo. Day tatimba ka ti maestrami. Manipula da kayon nga gina. Kanayon akon anaragsak. Saan akon analiday.
Daytoy sakit di ti sapsapulik idi. Ajak maawatan no apay akanayo na kanaliday. Naragsak ka no ti pamilya. No saan nga agsisina, Lolo? Agpaisot ako na, mapo. Domingo ita, intayo amin makimisa. Umay mattatataben. Kan manong tunyo, Mami. Wen aapok. Takapamilya tayo matida. Takadwa tayo ida dito'y balay. Saan ka di naragsak? No ado ti membro ti pamilya, Lolo? Pudno na itapok. Naragsak nga agpaiso. No awan ti kagura, natalinaay ti kaunggan. Katagyaman tayo iti apo, gapo iti kinasaya at na iti pamilya tayo. Ita, naragsak tayon a pamilya. Kasayaatan gayam ti mamakawan, no adda ka pamilya a nakabasol. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryete ita alawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Awan ka di pa ni Kwarog, paray. Ay awan, apay ada iyawis mo kuma. Ay, wala paray. Ada manan ragragsak, apa panantaya. Oh! Ay, anya nga data, paray. Agsasaro no akasangay, paray. Ay, no. Barkadak amay, nagitag kasangay. Awisin ka, tama panta. Mga no ada yumit. Ay, saan? Asidaglaang, paray. Mala, intag palays, taginuray ta ditaw. Sa di naman ang tipapanam, palwang. At datindara ka kasangay. Kahit kano ka ba ng asumangpag, basta pumanaw ka. Saan ko nga amo, no kaano ka asumangpag? Ay, kat simangpay ko nam tulatan ano dakon. Pumanaw ka iti lunays, agawid ka iti sumaruno alunays. Anya ti klase mataaw? Ay, di ka kaagyaman. Taday tabagim lang, ti ilutwan. Manganak may, ti papanak. Kahit kasano ti trabaho kan ti dingwam, siya ka di amin ang ti mga sikasaw. Inteng, apay nagpalas ka, papanam ka day. Ay, inawis na kripa-riba dong ta ada kasangay aparkada na. Ay, pag-aayat mula unay ang makikuykuyog ka ni pari badong. Apay, nalipata maun ang nakaro ti palwang na. Di na matanggal ti sakak. No kaya't ko ti agawid, di agawid ak. Iso nga no adda ni Kwarog, jak kayat ang makikuyog ka ni pari badong. Ta isong song na ngagpalwang. Ay may samot ni Kwarog. Palwang mo't na jay. Kaano pa ila jay ipapanaw nang hindi mo ila sumangpitahin. Ay kat sumangpet to ah. Ay, liklikam kit diti kanayo na makikuyog ka ni pari badong. Makikuyog ak ano, adapaskan nga yawis na. Agawid ak mo't lang. Kaduan samot ni Kapitan ni Badong Kumaray. Isumati ko na akadwana, tadda ka no pasken na papananda. Kaslabing raw ni Badong. Nalaing ang makaangot no sa dino ti ayan ti pasken. Huwan nga ron ah. Ay, unay matanti nangyari gam ka ni pari Badong. Makapasuron nga min maray. Sana bali amapan no agawid kalpasan ti pasken. Angam saan magtamapan pa'y iti sa bali manan. Ay, dayta ang agpaiso ti made. Siyak ti kakaasi amang taming kadagiti dingwon may. Ay, nukas talaang ni Inteng. Ay, mabalunot adina oras ah.
Ay, una yan. Apay maray, saan pa'y asim mangpet ni Pari Badong? Ay, awan pa'y ngarud maray. Loko a Pari Badong. Ay amangan mo't no nagbati, ije na pananda. Ay, Ha, Marituyang, ikaman ngamin iti pakadidigraan na. kasanaw ka naturay mo ngamin ni Badong ko maray. Ay, no siyak, uray babae ak, no saan nga umno ti aramid ti asawak, ay, kamatak iti balunat. Nasingpeta ngamin ka, iso nga glablabas. Wen ang gundawayan mat ni Pari Badong ti kinaanus mo. Nanatuyang, Hmm, nakitak ni Kabadong ijaigid ti waig a nakaidda. Nabasbas sa amin akawis na. anya, ay nabartek man siguro. Mga nunapan nagdigos manen ijay waeg. Kas jay ket ti aramid na. Nairwa man amamagaan ti kawus na iti bagina. Diyo ka di mapan kitaan, nana? Agawid to ano mausawan. No ammo na tinagnaan na anapan. Ammo na nga rod magtipagnaan na nga agawid. Ay una yan, nana. Kasjay kadilatan asumangpet to no kayat na. Nabayaga nakasta ti aramid na. Uray anya ti bagbaga. Saan adumngeg? Imbag ata saan nga sakit iti kasjay nga aramid na, nana. Ay nairwa mo ati bagina. No daddo maataaw. Agsakit da. Ngem ni ba daw? Saan? Kaslalalak tinuang ti kudil na. Naandor. Kasla na yatang ijaigid ti waig, nana. Ay katinyatang na ati bagbagina. Naggapukan samot di tabalay damari tuya ang balasang ko. Ay wan, kapitana. Nakitak nga ni tatabadong ijaigid ti waig a nakaidda. Nabasbasa. Nabarteksa. Kahit anya nga iti kuna ni Marituyang. Agawid to kanuno mausawan, kapitana. Panagkitak ka ni tatabadong kasla na yatang ijaigid ti waig, kapitana. Unay matenday taatang ako nam. Wen, kapitana. Nabasbasa ijay. Nagpatpat nagsamot ijay akasla atang ako na. Ay, kaasipay ni Marituyang. Ay, nakaro ti kinapaluwang ni Pari Badong nga asawa na. Imbag ata na anusan ni Nana Tuyang, kapitana. Ay, saan mo't akas jay ide? Kadagito'y laeng. Iso asika, inton makiasawa ka. Kita, tajay saan amamartek ti pakiasawaam. Tapno awan to ti pagproblemaam. Adagar aram kanyak anataer. Ngam saan akayat datatang tamamartag ka no. Sapay nagtaer, kapitana. Balasang ko. Di nakamabiyag ti taer no mamartek mo't. Agpili ka iti saan amamartek. Imbagken ka atadakan, kapitan. Ni Badong, jak amaw no nakaisadsadan na asuli ti lubong. Apay awan pa ay. Awan pa'y kapitan. Bagbagaan nyo man kitday, takisayan na ti kinapaluweng na. Kasano nga dagiti dingon niya? Sikan, ti mga asikasaw. Kasino pa'y nga'y kapitan. Imbag jay baka at uray saan nga ipalinaw. Ngam jay nuang nga'y, mas dua no saan nga ipalinaw. Kasikan ano kasta? Ay sige ta kasaritak to ni Pari Badong. Alaman kapitan, bareng denggen na ka. Ibilang ko adakkel nga utang ko na imbag anakam numapagbaliw mo. Ay imbag ta nasabat ka. Ay, anya ta itsura mon. Nagdulpet ka. Ngilaw laang ti mayat nga umasidagken ka. Imbag, ta mayat ni Maribanang nga umasidag-king ka. Ha? Agang kit ka pa'y gayam, pare. Angkit, kit no awan. Ay na, ay aguya ka iti ang dun mo. Nagkaro. Apay, di mo makita asur-surutan nakatinghilaw. Ibaga mo noon niya ti ibagang pare. Ha! Di ka manaktak, itipag na. Ay agure ka man. Nujak ag kamalay paray. Lunes idipi manaw ka ijay balayaw. Isabay.
Lunes mo't ita. Isaw nga agawid akan. Ha? Ay agasuman. Makalawas adi ka nagawawid. Amok pa yun nga paray. Iswa kunak adi ka manaktak. Tapno makaawid akan. Sa balin samot tinagawidam dun palwang. Day. Agpada kayo, may kinig kapitan na agang kay. Bagay na kayo ti agkabalay. Ay, nasaysaya atin. Nuda kami tagkabalay. Ngam ti makikabalay iti naangdod at taaw. Hay, anyang iday taangot mo. Ngilngilawang ka. Ay, makaalis ka. Yat adayam ti agang kay. Ing kakidi agdigos. Kinlaba man day tabadom. Ang dod. Ay, maturugak pa eh. Napuyatan na. Ay, saan ka ama panijay kwartaw? Ay, aguray tao mo na ak. Pa dinardaras mo mo na dita kwartaw. Tol bakak. Tapno saan ka maturog ijay? Ing ka ijay papag ijay sirok ti mangga. Nakaang dod ka, ha? Umang dod ti ap-ap ti katray. Sinalbag ka, ang dod. Ay na, amom na natuyang. Nakita kaya ang nakalugan ni Tata Badong iti tricycle. Manan, napanakla si Macdaw. Nagpukaw manan ni Badong. Ay, inak man laila kung ti baka may. Idipositok ijay bangkaw ti paglakwa. Ay na, adakan ka dahita na natoyang. Di na kamatla tultulungan ni Tata Badong. Ngaruda, marigatan ak ngamingkat ang mga sikaso iti baka kenwang. Saan ko ang mabalin nga ilako pa itinuang taawan pagaradaw? Ay sus, sigurado, agbalaw ni Tata Badong no awanton ti baka. Taadan iji bangko, ti bayad na. Makapasuron nga may ti aramid na. Siya malami na. Ay, Nay, apa yun nana? Naka-jacket kayo kat nagpudot ti panawan. Ay, malami na nga rubasang. Naglaba ak kalpasan ang nagpalinungak itinwang idikalman. Banugyo daytan nana. Agin na kayo. Kan nagtumar kayo iti agas. Ay, wan balasang kaw. Uray madmad iti bagay kapilitan asumang atak ijay turaw ta ijay ti ayan tinwang may. Ibaon yun ni Tata Badong nana. Kasano nga ibaon ko? Kat awan mo ditoy. Diyak mo no sa di naman ang tinapanan na. Nagmalas kayo matan ka ni Tata Badong. Idinto ta nagasat mat kada kayo. Ay, jak kayat ti mamartag akas ka ni Tata Badong. Saan lang amamartag ni Tatam Abadong? Talaga nga adik iti arak. Saan nga agbyag no awan arak? Ay. Nana, masakit kan samot. Malami na nga rudbasang. Gumatangak man kit de iti agas. Amangan nuga po iti bambanog mo daytan, Nana. Agi na nakamot ngamin Sana bali. Nalakom samot tan jeba kayo. Ay, wan basang. Mala, gumatangak man nga rod iti agas tagtumarak. Tasakon to ituraw. Sige, Nana. Ay, kalpasat ti panagtumaryo, maturog kayo tapno makainan na kayo. Adto yun ti agas, Nana. Nagyaman na akteryang. Sige, tamapan akong basang. Ay, basang. Ni Marito yang samot di kapampanaw na. Ay, naka-jacket, mate. Ay, wan, Nana Banang. Imay gimatang iti agas. Agurigor ngamin. Ay, awan man siguro ni Pari Badong. Ay, kasanun nga'y tinwang da. Jak amo Nana. Ay, palwang sa ngamin ni Tata Badong. Ay, wen, balasang ko. Iso abagay na tinagan, abadong palwang. Inton sumangpat. Awan ng tay baka na. Kan imbang kumatan ni Nana Tuyang tinaglakwan na. Ay, nalabas nga agpaiso ni Pari Badong. Ay, linuton sa matan ti arak ti utak na. Siguro Nana Banang.
Agbabawin to dayjay, no adda madi nga ibunga, ti aramidan na. Ika nagsangsangi. Nakailala, day tulwa. Tata Badong, Ha? ni Nana Tuyang, aggurigor, agawid kayo kuman. Nangibagaking ka nga gurigar. Nakita ka na pangimatang iti agas na, tata. Natibkar, ti kudel day tatuyang kaw. Kasla karag. Uray kong taram, lumagtupay lang ah. Ngam agsakit, tata. Kaasimot. Agawid kayo, tamapan nyo kitaan. Uray makita. Sa anak mo nga agas, tapno maagasak, basa. Ngam awan kadwa na ijabalayo, tata. Ay, hawanan tayo nuang may kapitan. Ay, hawanan na talaga. Sa dinaw tinagturungan na tabirukan tayo. Ibaga kadagiti tanon. Ay, ang bugbog south. Ha! Nabilag ngamin, kapitan. Kasanaw, nakaturog at tanasakit ti ulaw ka. Ay aguray ka maray. Ayan tinuang yo. Anda ijay talawn. Inwayway ko ijay. Impagaw at ko itilinaw ngam na ipuli, Paul. Di na nagaw at tilinaw. Ay. Nas dun tinuang yo. Ay, basol ni Badong Daytaw. Ha! Iparik na kwa na ti sakit tinakam ka. Ay talagang agpungtot ka. Talaga makapungtot ang kapitan. Uy. No kumasaan apalwang, adayo akas jay tinapasamak itinuang may. Nakitak ni Tata Badong ija igit ti kalsada, Nana. Nakaturog manan ijay. Sa dinaw nga igid ti kalsada basang. Iti asidag ti balay da tata si mo, Nana. Aguray man tayo nakalaan ti tali tinuang may. Ha? Apay ti talitinwang yaw, Nana. Italik ni Badong. Tapno marik na tinarik na tinuang idinabilag. Irakad yun ni Tata Badong, Nana. Una, tapno maikan itiliksyon. No saan nga ikan itiliksyon? Saan nga agnakaw? Nakaturog nga agpaiso gapo iti barteg na tilaklakayan apalwang. Ay aguray ka man tay rakad kaw. Baludak ti imakinsa ka na. Huston taw no makareng. Ang mga numadaksan kayo iti aramidan yun, Nana. Ikaklang iti leksyon. Ukar-karak tumulang basang. Kasano nga rod nga agnakam no saan aparamanan? May parit samot dayta, Nana. Ay na, mabiit laang basang. Saan nga agnanayon ang mairakid? Dandanin mainitan gito'y. Tagligsayan tinay. Ay na, adadanag ko iti aramidan yun, Nana. Awan mo ti umaya pulis dito. Ikak lang iti pagnakman na kunakma. Apa yan? Nagpudo dito ayang kaw. Nasaya, tanakariin kan, palwang. Ay, apa yan nakarakidak dito nagpudot. Tapno mariknam tinarik na tinuang sakbay anas daw ke natay. Anye, natay tinwang. Una, nagguri-gura nga bain, kat saan ko anas si kasaw. Ita, awanan tinuang ta. Adakan ka, no ipapartim tinuang, wanuan niya ti aramidam. Ay, ukarkaran na dito to yan. Nagpudot. Kasta siguro ti panagpakpakaasi tinuang anabilag. Angam awan kamet amang ipalinaw. Iso aditammet amabilag. Oray makiing kadita. Awan mo laser-serbaim. Ay, pangasim to yan. Ukarkaran na ko na ata ni nagpudaw. Sige Painak ibagakin ni kapitan tao may nakaukarkaran no kaya na. Ngam no siya, makaukarkar mo, ditam. Ay, pangasim matuyang. Hindi nakpanawan ditoy. Nagpudaw. Ay, pakawan na saan na maulay, tuyang. Ay na, tatabadong. Napapungtot mo ni Nana Toyang.
Tano saan ka kumaapalwang? Saan kumaanatay kinuang mo? Ngamsakbay na kaya't may mga nakablaawan ni Jerry Saribay. Dita kakadiran kabugaw Ilocosur. Agan-anad ka dita sir, tanapudot ti panawan. Hala si Jay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Yan iti direksyon. Virgie Putlay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Jopper Anas Basit. Sound effects. Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo. TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anyati ko na marikwanang. Namintanlon nga inulit-ulit ko nga imbaga, di mo pala nangag. Ulit man manan. Kuna tumaray manod ni Kapitan. Kas Kapitan manan. Katuan na. Ay saus, makapakigtot mo't day tangay imbaga maray. Makapakigtot asasawom. Kat saan ka mo't anakigtaut? Ah, sana kaya nakigtaut? Wan, nakigtot ka ayamot. Abdo'y maray. Ipakita kun ka makigtotak. Ah, ha! Na. Oh, dayta, nakigtotak ka. Na. Nakitam. Kas kala nakakita iti alalya mare. Orela di makal dagita matam. Makapakigto mo nga min dayta imbagam. Ni Kapitan, ag ngayangay manan kas Kapitan. Ha! Naa, tanya ko mati makapakigtot dita imbaga, maritoyang. Apay adi ka nakatagari iti imbagakan ka, abadaw. Kasano ang makatagariya ngay? Kit nakigtuta. Tatumaray day ta kumpare kas Kapitan. Nila maumuma. Nakigtot ka? Kitwin may. Diyan mo nakita nakigtot ka? Apay, masapol pa lang mo makita maya. Katuan Basta nakigtutat. Diyak kaya day ta, nadamag ka. Oray siya mo. Idi imbaga kanyak ni Marikwanang. Nakigtutak mo. Kung nakasyak ti tumaray, isumanay. Day tanga raw tinakakigtutak. Isumod lang ay son. Di na mo pasublatin ay at tumaray akas Kapitan. Warag, adalang man damagaking ka. Anya na tatatabatang. Apay, pudno aya at tumaray manan ang kalmaw kas Kapitan. Wan ka now. Ha? Ha? Pudnaw? Wan ko naklangarudain. Ay, di na makikigtutin ko, Arag. Kigtutan ka yamay. Sinong batak lang mati sa ludsod mo. Kalabanin nak day ta kumparek. Ha? Tumaray ka mat tataba daw. Wine, siyak matin ita, tirumbang ag Kapitan dito barangay Kabildatan. Ha? Eh, Ay, makapakigtot man day tanga imbagam tataba daw. ha? Ay, unay mo day ta na pan nakakigtot mo, Arag. Pero miya nakigtutak tataba daw. Ha? Makapakigtot pa ilangaw. Integ, nagwaras gaya man diti barangay tayo ti planum apa nagnayangay mun tumanen kas Kapitan. Ay kit nasayaat Uray saan ako nga agkampanya. Wen ang nakigtot kano damari to yang ken pari badong idinadamag da. Apay makigtot dangay. Ay kat amumetan tinabayagan nga arapaap ni pari badong nga agkapitan dito barangay. Tumaray lata Kumpurme kada kami, ti butos dagiti tataw. Win nga raw da. Apay anas kan amakigtot dagijay nga agasawa. Bayam lang ang makigtot da. Adun tupay ati pakakigtutan da nga aramidak. Ay, di mo unay kikigtutan ida, Inteng. Narigat ay. Marikwanang, anya ter aramidan ni Kapitan. Apay, di mo aya makita nga idadauluan na dagiti tanod na nga aglinis di taing giti kalsada.
Tapay ngar aramidan na dayta. Ikat isugayam ti kapitan. Ay, makapakigtot man dayta ngar aramidan na. Naa, amin matlaangan amang kan makitam nga araramidan ni kapitan kat pakakigtutam. Ay, talaga! Apay, di mo ayakayat amalinisan dahi ti barangay tayaw. Tapakakigtutam, uray pa naglinis ni kapitan. Grunda tayo amin inton rabay. Nagkuna, Chef. Sino na nga ibagas, yet? Nyangkel ka, oh. Eh, ures siya, makipagrundaak. Ay, di taman ti kapitan. Eh, saan na mabalin ada kayo lang ti agrunda? Agrundaak mo. Uy nang kail. Tapnod na ka duhami. Nasken nga agalibtak tayo amin nga agrunda. Wala bibilibak ka ni parinteng. Oray niya tiraramidin na. Apay asaan ka, bilay, kat idadaulwan na ti panaglinis dito barangay. Makirunrunda pa yun kadagiti tanaw. Dagitalaan. Kahit si Kangay, kunam ngagngayangay ka kas kapitan. Ngam awan mararamidam dito'y barangay tayak. Aguray ka laeng tuyang. Makigtot kan tao. Sige man, no talaga ka laang. Mare, saanen ang matatao ni Inteng di tabalay? Apay, maray. Ay, nagado a proyekto nga asikaswan na. Ay, wan, maray, pudno day ta. Kano agsasaron no ti pirpirmaan na apapapelis di ta barangay hall. Ay, nagado titultulungan na. Kaun pasyempre, isaw ti kapitan. Ne, Mare, asino jay magmag na ititang nga ti kalsada? Nabartek met alakay. Wen nga rod, ay, nabartak iti kastaunay. Nay, matumban sa matan. Ay, sos, ay, natumban nga Ay, agpaysaw. arayaten nyo dyan nabartek Nay. alakay. Arayaten nyo. Sino di nabartak ang natumbay di tengah ti kalsada? Nunita taba daw. Ay, unay mat day ta akong pare kon aya. Mangrugi man ang kail. Ikan na ka manan iti sakit ti ulaw. Kanayon lang aron nga agsakit ti ulo kon tawang ko kwartak. Nayunan na pay. Ay, san ka pa'y anabigbig badong? Si Kagayam jay nabartak. Naparte ka kaya, Mike. Kanuray ka lang natumba di tatang nga ti kalsada. Anya, natumba nga. Sana ka natumba. Ay, saus, di mo na mo aramidem no kasta mabartag ka. Anya, saan? Amok mo't ati nararamid ka. Inaksuruan. Tanya kumangay ti amom ngay naramid mau. Napan ko binagbagaan, nagiti mamartek alalakay. Nga isardeng dan, ti panagbarbartek da. Tawan tinasayat nga itid na, ti panagin inom iti harak, tuyang. Kay tapay ngay asikamot ten tinabartag. Anya, siya kaya. Imposible na ganawa ka. Aguray man, talagi pa. Noon niya tinapasama. Anya, malagip maun. Malagip kaon. Idi sumungsungad ak amapan ida bagbagaan asaanin nga ginaw. Inayabandak mo tayo. Makitam day ta. Napana mo nagsyat iti na minsan. Ang pinamindwada mo nga pinagsyatan. Amo kon tituloy na badong. Naginom ka anaginom, ageng kat nabartak ka. Ay, win Kastan sa tinapasamak, tuya. Wain, kasta nga agpaisaw tinapasamak. Kasano ngagbalin ka, kapitan? No ultimo awis dagiti mamartag, ka di mo mapagkadkadaan. Sakti mapan makisarita kadagiti mamartag. Taanya tiga po, amapan mo kasarita, ida? Tapno sumardeng da nga ginom. Saan to pa'y anapasardeng ni Pari Badong? Si Kantukit din. Sa balak kapitanak. Ken agbalinak tumanin kapitan. Ay, kitaan ta, numatakdaram day ta asaom. Apay ajak matakdiran. Ti kapitan, nasken matakdiran na ti sa una.
Agiinom kayo maday. Yan eh. Kapitan. Adya ka, Mat. Agsat ka. Ay, agsyak ka nga agpaiso, Kapitan. Imbis ang mapan kag trabaho para iti pamilya yaw. Day takit shot yar aramida nyo. Agsakit day, kapitan. Mas to pa. Di kagungungat dita. Ay, sa anak nga ginom. Ay, naimas dia to'y pulutan, may Kapitan. Ramanam kadi. Daata pilitin dak. Jak nga ron kaya ti ginom, nay. Oh, arak mo, kapitan. Inumamon. Ay, isardeng yaw, ti panagin inom yaw, ta makaungot akon. Ay, sos, nagbuwan ni kasmat ni Kapitanan. Makaungot samot ka, pweso. Makaungot ka talaga, nay. Yeah, gawin tayo karutan. Makaungot ni kapitan. Delikado no, agungot day ta. Kapitan. Bala, masapul nga tulnog kaya. Bili ba ka talagang kiniangkel ka o kagawan? Tapay, apay abilib ka kankwa na. Kit no napasarding na dagiti agi inom iti arak. Ay, naglaingan ni Kapitan no kasta. Kano inaldaw dagita nga agiinom. Nagkarida kiniangkel ka wasandan nga aginaom. Ay, nasayat mat, nga main. No nabartak dagitan. Conforme ti kurso na daan da. Agkikil da pay. Binalagan idan ni angkel ka. Rumbang lang. May samot dagita sakit ti ulo dito'y barangay. Makmaksayanin dagiti sakit ti ulo dito'y barangay tayaw. Rumbang lang ang maikatdan ah. Tauray siyak. Diyak kayat nga sakit ti ulo. Aginlalaing day ta, kapitan. Anya nga ginlalaing ako nam, nabagbagaan na dagiti mamartag asaanan nga ginaw. Kahit si Marting da. Wan, napandan kadagiti trabaho da. Dagiti mo't da duma, tinulungan da dagiti asawa da. Aha, jak lapat chay. Na, apay asaan ka mamatay? Basta jak mamatay. Mamati ka kaday ba daw, taa daw tinakakita iti day tangay naramid ni Kapitan. Nuyaw awatan da ka iti arak, agin mamadi ka pa'y laing aya. Na, makitam day ta panunot mau. Naima sa pulutan, dimki di kayatay. May sapay day ta. No pulutan ti pagsasaritaan. Naghalisto ka? Ayan na nga, ijay bagbagam nga agbalin ka na sayat nga ihemplaw dito barangay tayaw. Tapno si kanto ti botos dagiti tattaaw kas Kapitan ah. Bakit aguray ka? Urayan, ti panagbalin ko na sayat nga ihemplaw. Kain, linis tayo matalinis dito'y barangay. Inaldaw matay. Saan ka kadi naragsak nga aglinlinis dito'y barangay? Ay, awanin oras wa mapanagaram. Ay, no da napintas abalas ang ama kakita iti daytoy barangay tayaw, analinis. Saan kan ama sapul nga agarem ko raw? Apayan ako namday ta. Gaputa biro ka na ka! Ha? Ay, wanan niya. Una, panunutan da no asino ti chip tadawd. Ay, siyak day ta ang kail. Nataraki ka na alibdak. Oops! Ay, siyak maninday ta. Na, iso di ka nagreklamo. Ta para pagsayaatan tay amin daytoy nga aramiden tayo, di ba? Apay ngay ni tata ba daw? Ha? Apay aya? Apay, di mo nakita. Ay, wunan niya. Anya nga tar aramiden na ijiigid ti kalsada. Oh, kita ma. Agibulbul lang iti basura. Day jayaw. Ha? Impuruak ng ti dua supot ngay gam na basura. Ay unay mo't daytan a people. Imbag kumamot no tumulong aglinis. Kit saan mo't? Un nga raw. Isupay ti agiwara. Multaam. Anya? Pag multaak nga uray kumparik? Uray kumparing. Multaam tap nagnakang. Nakigtutak to yan. Na, apay ang nakigtot ka? Ayun na yan. Apay pagmultain dak na ita, Kapitan. Apay, di mo nabasa ya. Nagibasura ka kanaw di taigid ti kalsada. Kay, basol da ita? Nabaybayagan abawal tagibol lang iti basura dito'y barangay tayaw. Apay ngay naramid mo pa'y laang ah. Tapno adalinisan da kita barangay opisyal ah, kintanod. Gapoy ti day tarasun mau, agmultakan adi na oras. Ay, sana mabalin da ita? Pangalangay ti pagmulta. Ay, nagaramid ka gayam iti bawal. Oh, agmulta ka talaga. Ayawanan ba daw, kano ka nga garamid iti nasayat nga ihimplaw dito'y barangay tayaw. Ay, da ita nga ron mo ti pampanunutek.
Jak lamarugrug yan ay. Ayan na ni Uncle Mau, Kwaraw. Dali tao na. Agsarita kami man. Nay, makaungit kamay. Danuga masamit ni Uncle Kao. Ay, saan nga agkamkamali dahil ang Uncle Mau? Tatalagang aglaban kami. Ay, umunag ka paray. Adak ditoy. Pasok ka raw. Nasayamay, tanda ka nito'y paray. Imayak, takayat kaw, nga aglaban ta. Naa. Ay. Jaket mo asawan. Labanan akon. Agdinanog ta. Op, saan pa ya? Kapay ngagdinanog tangay. Pagmultaan na kiday. Naa. Among mga awang kwarta. Linabsing mo nga ron ti paglintigan ti barangay. Oh. Nagibalangak lang mo ti basura. Agasam ngay. 1.5 adagosan ti bayada. Ay, first offense la day ta. No aramidem tumanan didakdakkel to ti multam. Ay, makaungat ka talagan, pare. Naa. Agdinanog tan. Wanan ti kumpare. Ay, no. Dakas ta dakalaban na. Ay, mabalain. Anya, dakis ngay pagbagamay. Ay, agtugaw ka ta agkalma ka man. Saan amalat ti dinanugan da ito'y? Agdinanog tan. Ay, ay agure man ta agpatimplak iti kapim ko ni Kwaraw. Ta agkapita. Ha? Ay, dalibre akapi dito yung barangay Hulaya, pare. Una! Ay, uray pa inal daw ka nga umay agkapay. Saan ang maibos? Ay, katuwi na. Ang kasano nga, di pa naglaban ta. Ay, inton umay nga eleksyonan. Isuti, panaglaban tan. Ay, saan ako na lumaban, pare? Ah. Basta palubusan naklaing o may makikapi dito yung barangay hall, solbakon. Ay na! Ay, no mga bakak tumananakin. Uray, every minutes nga umay ka dito'y ang makikapi iti adu-adu akapi. Sanan alumaban ni Badungkaw kas Kapitan Maray? Naa, nagpigsametan ti panangibagam maray. Anya ti panakunkunam kanyak tulang? Ay kat pinigsaak atap numangag mo ana sayat. Awan diferensya ti lapayag ko, maray. Aya. Ay kat nasaya at ano saanan alumaban ni Badung Mau. Won, Maray, nasaysaya at latakanaw no ni Kapitan Intayin tagbalin a Kapitan. Uray agnanayo na. Ala, Tata Badong, suportaram latan ni Kapitan Enteng para iti pagsayaatan ti barangay no. Ala sigay, diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.